Ma, chwngle agini simi na dadon simi oro tongwi phaimani. Jug jug sini oro tongwi phaimani, oro no jaga porsa bo tongo, bumung bo, erboni se bwswk kha kharwi buino oro ma thu thui yang kharo oro salo bo sal kwthango bujaknani phaio khe chwng bahai khe tong sinai. Bichar khai bo bongni si cha si o, bichar khainai bo buphayung si bichar khainai, jaga sengnai bo bwta si tong kosto wng suk kha. Chini jaga se tongo Ananto Lal song. Chwng bahai khe tong sinai, tong kosto wng kha. Jaga porsa tongo bo duplicate hinwi hino abo tini tosil posil phaikha, abono swba kubui swba dala nuknai jottono. Tosil pointo yakrai rima kharkha borok bai tosil twi phaimani. Kagoj duplicate phunwi horogo bichariwi bunani phaijakha. Erpore para o bichar rikha, para o buphayung bichar khainai, bwta jaga sengnai. Hakhe ano buna tongnai ni soi rok nawi ang kha khar bir bir wngwi ma thuka. Hinkhe chini jaga o chwng tongna twi chwng sekjakmani, porsa togo bo chwng tong kosto rimani mwde mano ma. Baba, mano, chwng thik khe tongmani gwnang tangwi chwng maya wngnai, chwng kajai mano babu. Maya wngya, mano, chwngno mannai. Ang chwng buino bag man khaimani tong nai di ko. Bokhorok bichar khainani bangkha. Ano tarik sai rodi. Bokhorok khainani. Bokhorok khainani norok sadi. Norok sai rokha aphuru tong. Bokhorok khainani bo sai norok chasi. Swbani Chaudhary bo khainai na swbani bor sai bichar khainani norok sadi. Salai di bokhorok khainani bo. Je norok musuma ja khaimani. Norok bo bahai nok asai bahai dara hai butui butui leng tong phai bo. Dadagiri ha to ko to mo sa khainani mo mai sa de ha ke. Sakdan mukhe nai no. Khana khali di. Norok ba. Somoi nai phai ang tarik sai rodi. Hake sakdi mukhango. Hake sakdi. Sakdi. Mobile ta, mobile tang di. Ani mobile mungsa singya kho. Haino hai tabuk tei bosong lukusongno bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hinkhe tabuk tei bosong lukusongno puilano video ni mapli nugwi no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tini video bo bahai wngno. Hinkhe tabuk tei bosong lukusong tini bo haino hai belai kheno uanamasingcha bai kirimasingcha haino hai dadak sidak mapli kasabaikha social media o. Hinkhe tabuk tei bosong lukusong tini video bo bahai se haino hai belai kheno chini khoroksa takhuksongni jagano haino hai chini takhuk Ananto Lal Debbarma haino hai chini o takhukrokni jagano jobordosti khlainai sego hinwi nai belai kheno haino social media ni bisingtwi chini o takhuk srai srai khe chini lukurokno sawi khwnarikha. Tei amoni yagulo belai kheno bini ma eba bwsa bwtwi tei bini family rokbo belai kheno kubui kokno sawi khwnarikha chini takhuk Ananto Lal Debbarma no jobordosti khlainai jago sego hinwi nai. Phaidi tei tabuk tei bosong lukusong chwng bisi kok sayawi haino hai chini takhuk Ananto Lal Debbarma chini o takhuksongni jaga tangwi bo hai khe sengnani nangkha phaidi chwng kisa kaham khe bongni mapli bisingtwi eba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe bujina laina. Hinkhe tabuk tei bosong lukusongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Ma, chwngle agini simi na dadon simi oro tongwi phaimani. Jug jug sini oro tongwi phaimani, oro no jaga porsa bo tongo, bumung bo, erboni se bwswk kha kharwi buino oro ma thu thui yang kharo oro salo bo sal kwthango bujaknani phaio khe chwng bahai khe tong sinai. Bichar khai bo bongni si cha si o, bichar khainai bo buphayung si bichar khainai, jaga sengnai bo bwta si tong kosto wng suk kha. Chini jaga se tongo Ananto Lal song. Chwng bahai khe tong sinai, tong kosto wng kha. Jaga porsa tongo bo duplicate hinwi hino abo tini tosil posil phaikha, abono swba kubui swba dala nuknai jottono. Tosil pointo yakrai rima kharkha borok bai tosil twi phaimani. Kagoj duplicate phunwi horogo bichariwi bunani phaijakha. Erpore para o bichar rikha, para o buphayung bichar khainai, bwta jaga sengnai. Hakhe ano buna tongnai ni soi rok nawi ang kha khar bir bir wngwi ma thuka. Hinkhe chini jaga o chwng tongna twi chwng sekjakmani, porsa togo bo chwng tong kosto rimani mwde mano ma. Baba, mano, chwng thik khe tongmani gwnang tangwi chwng maya wngnai, chwng kajai mano babu. Maya wngya, mano, chwngno mannai. Ang chwng buino bag man khaimani tong nai di ko. Bokhorok bichar khainani bangkha. Ano tarik sai rodi. Bokhorok khainani. Bokhorok khainani norok sadi. Norok sai rokha aphuru tong. Bokhorok khainani bo sai norok chasi. Swbani Chaudhary bo khainai na swbani bor sai bichar khainani norok sadi. Salai di bokhorok khainani bo. Je norok musuma ja khaimani. Norok bo bahai nok asai bahai dara hai butui butui leng tong phai bo. Dadagiri ha to ko to ko mo sa khainani mo mai sa de ha ke. Sakdan mukhang nai no. Thana khalai di. Tarik sai rodi, ang somoi nai phai, ang tarik sai rodi. Hake sakdi, mukhango. Hake sakdi. Sakdi. Mobile ta, mobile tang di. Ani, mobile mungsa singya kho. Obo jaga khe saboni jaga? Jaga hinkhe oro land owner hinkhe Norosing Debbarma, pita Orimohon Debbarma, Pusporani Debbarma, sami Norosing Debbarma. ঝগড়া তো হইতো না। বিদ্যালয়ে যদি যে ইয়া করে, তারারে ইয়া কঠোর পরে ইয়া করবো, আইনিতভাবে ইয়া হইবো। বুঝছেন? বুঝতে পারছেন? যে আমি এখন কয়ে গেলাম আজকে, এই কওয়ার পরে যদি নেক্সট দিনে যদি এই জায়গা লইয়া যদি আবার উত্তেজিত করে, তো উত্তেজিত যদি করার পর তাহলে আইনিত হিসাবে তখন তারে ইয়ে হইব। Dosil twi jaga sulaimani. Borok latha da twi kha hwnkhe chwng ma kharkha. Nwng bo da tong suphro? Ang tongo. Bo jaga sulaiya phro? Oroni simi sui thangmani. O hatai jora. Bo dikholo hwnkhe borok latha da twi phaikha? Abo khe borok ayangni kogo. O latha da tumnai sabo? Ang khe bumung hwnkhe tamo khe Ononto Lal. Ononto Lal? Non loge tosil tongo ta? Tongo. Police rok khe kwrwi? Police rok kwrwi. Hwnkhe borok tangwi bom hai khe phai? Borok ani jaga se hwnwi sori laiya. Biyang twi phai, lama twi je phai, bolong twi? Ayang twi, bolong twi phaio. Bolong twi? Bom hai khe phailai borok? Latha da twi phaio ta, suji suriya obo, obo ani jaga se. Nwng latha da twi do nukha? Nukha. Non do buna nai? Abo jotono buna naikha ta aro je tongnai rokno. Buka bunai hai ta? Ai. Ordek sui mankha? Ordek sui thangkha, oro ni simi sui thangmani aswk jora sogwi doro bwngkha. O, paitwi twi sing tongkha ta? Paitwi twi sing tongkha. A jora no a somoyo boro da latha twi phaikha hwnba. Chwng sak samle ma kharkha. Abo khe boroni jaga ni bagwi, sini jaga no ta sudi do hin. Boroni jaga hwno, chini kagoj tongo hwno. Hwnba ba, nono jaga tongkha hwnba tosil kau thaisa sai mandru bwngkha. Nono jaga tongkha nini bo ang sui karnai hwnwi. Ajo hwnba tai kwrwikha, tai suna se nangya, tosil tusil samung se nangya hwnwi sao. Ke phungsa phatwi bujakha dina? Bujaknai le a somoyo kharmani ba, kharma dukhu da mankha borok le aswk sai malaiya ta. Tei buslap liya ta? Buslapwi malaiya ta. Nwng kha tamo o jaga, tamo kwlai borok ni? Oro hwnkla ani bwsa hamjwk phaio. O, abo nini bwsa hamjwk phaimani ta? Hamjwk phaimani, hwnkhe bo, babu. Nini chamarini jaga wng tongkha ta? Chamani jaga. Babu, obo hai khe ano kisa mokabila khlai phai, hwnkhe chwng bo kwbwi kwbwi tosil tubui phaikha ta. Abo se borok latha da twi se rai phairok hwnkhe chwngbo pala malaiya, ma kharkha. Nwng omo se boyoso waispa omo hai twi nukha? Oho. Obo puila? Obo puila. Achaimani se nukya ko, si siya ko ang. Salai khe mwnwi kwthao hai bo kirima hai. Aw, aw, aw. Kirima hai bo wngo, mwnwi kwthao bo wngo. Nini kami boro? Ani Twidu, Dolakha. Dolakha? Khwnagra de, o gothona bahai khe wngkha? O gothona first hwnkhe buphayung sekha, o yang kha jagano ko chini dokholno sekukha. Hwnkhe tabuk khe bumung gwnangno ponjisi sek paise borok. O seknai rok sabo? Seknai wngkha Ononto Lal Debbarma, Bikas. Ononto Lal khe seknai, buphayung bo seknai, bwta bo seknai. Bichar khainai buphayungno, seknai bo bwtano. Bo hwnkhe jekha phano chajak. Jaga, jaga hwnkhe saboni jaga? Tabuk jaga ani babuni bumung oro, tabuk bortoman. Nini babuni bumung tamo? Norosing Debbarma. Hwnkhe nini babuni, nini daduni bumung kha? Ori Mohan Debbarma. Ori Mohan. Ori Mohan Debbarma? Hwnkhe do o jaga tamo wngkha? O jaga o no tongkho, tak bo haino tini chwng ang media no man hamani. Soba kubui soba dala, tak bo kagoj potro eko tini eko arai tarai police phainai eko phunuk phaijak ta sini hwnwi no. Nini babuni jaga no bui segwi tongkha Ononto Lal song. Hwnkhe police tulis tuinai ma phaikha ta ang ma. Koi kani no sek borok? Total koi kani jaga tong? Chini total eko noi kani, sare noi kani rok wngnai. Sare noi kani hai, sorkarni record o? Sorkarni record o. Hwnkhe do. Ani dadu Mena no khairokjagwi naharwi. Mena hwnkhe sabo? Mena hwnkhe tabuk jaga seknani bini bupha ta. O Ononto Lal. Ononto Lal bupha. Hwnkhe tabuk khe ani dadu si borokno naharwi, hwnkhe ani dadu naharwi tonmani ta borokno khairokjagwi, hwnkhe ani dadu tole thwikya. Hwnkhe borok bo oroni thang paikha kwrwi borokni jaga ya hwnwi no. Hwnkhe to. Nini dadu thwima bwswk balkha? Emne 20 bosor rok wngkha na ta, 20, 25. Hwnkhe o Ananto Lar songni bini babu Meno songno tubumani koi bosor kakha oro nini dadu tubumani? Tini bai bwswk rok wngkha na? Abo ang achaiya kho siya bongno. Ang achaijak kha hwnkhe. Saijaman. Ang bo sok paiya kho. Danga do manjakha? Danga mansa phaidrop. Dangan swkang do dangani pore? Danga swkang ang sok phaidrop. Dangan swkang do borokno tubu o, hwnkhe teibo age se tubu kha? Teibo age se. Dangani teibo age. Swkang teibo age. Aphuru ang bo kwrwi khuta. O, nwng khe hamjwk se phaiya kho? Hamjwk se phaiya kho. Asi borok tabukle ani ama bo kwrwi kha, baba bo kwrwi kha wngmale Ananto Lar song. Ako chini jaga, norokni jaga hinkhe duplicate. Norok horo, horo khe tosil tubu tubu norok. Tuko jaga bubung khlai nao, norokni jaga duplicate. Nongkhor thane oroni, bar wngdi, oro ma se ma tongya. Nini babu khariya tuma se, bro se norokno ni ulta, ani babu borokno ulta khargwi khakamwi, oro tolma se tab khe chwngno rwkhlaio. Kuai kui sap khe rwkhlai rohor, kui hokolai phai bai norok kuchuk khe. Osubida rwngnai, osubida rwngnai. Nini bwsa osubida rwngnai. O, omno, o halamno hokmano sasi, norok yakaya hinkhe, norok tabuk tongmano bito sasi norok. Tei jamila phainai. Hai hinwi abo Mukti Kumar, hwnkhe ono, Mukti Kumar tu, Somir Kumar, oroni ba nokori thani, hwnkha hwnkhe oroni bo jaga sa ma hai tok. Oko ar bo ko hokman jaga o, o dino ani bura kisisa, oko ta kisa tong kuni hokna hin thangma se. Sai bai kwnwi da hoklai. Hwnkhe bo khe kirijagwi nokori phaikha da tubuwi. Ase ang thang, taisa thang, norok tangwi ama hai khe mana khlai. Ang nijini jagano hokmani ma norok ta ma khlai, mana ma khlai. Ei, lachiya de norok oroni nokhor thani. Norok osubida rwngnai, osubida rwngnai, oro nokhor thani. Bar wngwi thani. Nini bwkra, bwkra. Hwnkhe ani bwkra song, borokno khargwi khakamwi jat tongni si tak se. Chwngno se ulta bukhalai phiru. Jaga bagwi da ri nini bwkra, borokno oro bagya, bagya, kunu dino bagya. Ta hwnkhe borokno kha oro tongdi khana. Khairok kha, khakamwi kwrwi jaba, oro tonglai jagra di hinwi rwmani. Norok age bo jaga tong, norokni nok thai bo jaga, nwng hamjwk phaiphuru. Ang hamjwk phaiphuru khe u aro, hwnkhe aroni. Ayang tal phaise. Hwnkhe ta khe aroni oro sei oro sei phailaikha. Absi o, yasir khe yak. O Ananto Lar song, Menu Kumar song kha puila tubu phuru o norokni nogo do ton, oino jaga do nu aro do ton. Phase phase bo si nogo tonu pa hwnkhe aphuru hamjwk phaiya kho, a nogo ton kha, a nogo tonte tonte hwnkhe jaga kwrwi ba, hwnkhe ani ang jaga aro phan norok ang jaga narwknai aro phan ani jaga phan norok tonglai gra sidi. Nok tangwi rohor kha ta. Nogo ton kha, nogo ton kha. Aboni yagul kha oro ton kha. Aro yagul khe oro ton kha. Hwnkhe oro norok bagwi riya nalai, phalwi riya nalai. Bagya, bagya, bagya. Phalwi da re? Ehe, phabo phalya. Teibo bagya? Babo bagya chwng borokno. Hwnkhe eto bosor norok tam bagwi thani hinyawi aswk bosor bosor oro tong rikha borokno? Ma chwng agini borokno mana khlai tong, borok mana maniya. Hakhe chiko laba rok kaio. Hwnkhe chwng borokno kebo kirio, borok le da seng se wng phaio hwnkhe. Chwng le chini bagwi kebo kwrwi, borok le takhuk kwbang hinwi ho ho phaio hwnkhe. No hwnkhe aswk jaga kwbangma tam bai borokno duba sapha nok thai bagwi riya. Norok se tubui phaimani hwnkha ba tongdi hinwi. Hapa rwi maya abole age. Hwnkhe puila o norok tubuya tongkha chakhamla. Abo to ang siya, ani bwkra song kharkhwi khakhamjagwi tongra siri hinwi rwmani si. Tabok hwnkha kisipang borokno tonliya norok? Tonliya, ta khe chwng datwi riphirigwi ani bwsa si Ananto Lar, oro asa Chandrapara phai si maliya pho. Hakhe se ani bwsa da twi twi se riphiri riphiri tana hinwi riphiri rw pho hwnkhe. Nini bwsa do riphrikjak tana hinwi? Ani bwsa se Ananto Lar no riphirigo. Hwnkhe aswk lukuni borok. Nini bwsa do riphrik? Riphrikya. Nwng se tabo sabla ani bwsa se riphrikgo hinwi? He ani bwsa se, ani bwsa se riphrikjago? Ani bwsa se bono riphiri riphiri hor pho hwnkhe buile luku borok le nukya diba? Ani bwsa hakhe riphirik mano. Bo nini bwsa hwnkhe riphrikya ta? Riphrikya. Hwnkhe buino hwnkha hwnkhe o Ananto se nini bwsano riphrikgo hinwi sai tongkha. Aro ko police o se, police rok, oro police kaphuru, police rok sai khna rw. Tabuk ang je jaga pha thangwi nai deraui lama rok kwthwi je makha hwnkhe Ananto Lal songno butharna Bikash songno tei koi buthar glak. Abore ani je. Tangwi borok wngkha diary nwng. Borok tak bo ko jaga segwi tongkho bwle Ananto Lal song. Nono domki rw dori bwthana rw dohon borok. Bwthana rok hwnwi video o norok nukgano buman phaiman rok. Hwnkhe horogo kha khari. Nono buna se phaikha? Buna. Nogo do phaikha borok buna hwnwi? Nogo phaijak bunani. Tangwi norokno buna naisa borok? O jaga no twi khe jaga chini jaga chini jaga hinwi wng phailai hinkhe. Chini jaga khe duplicate pho borok. Man jaga yakarwi rwdi hai ta. Jaga yakarwi rwdi hai ta, jaga yakarwi rwkha hinkhe kaham khe ma tongnai hai ta. Jaga yakarya hinkhe kaham khe ma tongnai. Tai tam tamo khlaijak kha sai khna gra di. Borok bai tai tam tamo khaijak. Borok bai oro ni rwkhlaijago. Borok rwkhlaijak kha, tai tamo bwtharna hinjago. Bwtharnani hinjago. Nono do bwtharna hwn. Tai? Bipod wngnai. Bipod wngnai, osubida wngnai. Bipod wngkha tam bipod? Eko bipod bwtharjana jekunu phang wngma future o omo hai ta. Hai eko. Jekunu wngkha hinkhe borok dayitto manai ta. Tamo, tamo sa? Tei uko, borok tabuk auto rok bo chini bai song phaimani waisa waini ya tak bo hai wngwi tongkho. Borok butharnai hai ta hamya chaya. Si je kunu chini nokni hamya chaya daito borok rok je kunu hai dera kha hinkhe borok no butharnai. Tei kebo butharya. Omo khe kok bo banglaimani koi bosor kakha? Tak 2024 ni tak 2025, ek bosor. Ek bosor hai running? Ek bosor running tongkha ta. Hwnkhe norokni hwnkhe jaga kagoj do tong? Kagoj tongo. Joto proman tongphaio? Proman tongphaio. Hwnkhe borokni khe twi tongsa? Borokni proman kwrwi. Hwnkhe norokni se jaga kagoj tongo, bephangni sorkar babe hwnkhe borok khe tam bagwi tongtwtwi borokni san norokno tam bagwi sek? Borok khe achai song kwbang wngkha. Takhuk bukhuk phan bai phan jekba segwi nasinai hai ta. Borok khe pora lekha kwrwng kuk, chalak bo kwrwng, kok bo sana kwrwng, ang khe rwngya ba, ani bupha bo sai miya ba, ani buma pha bo siya ba, ang bo siya ba, ang khe borok no hai khe nai tong sinai hai ta. Nono khe cherai wngjagwi to omo hai phan pai hai khe khai tong khna tamo? Cherai bo wngjak kha no, hwnkhe bulai miya, toklai miya, ani babu bo kok sai maya ba, hwnkhe jekba nasinai hai ta. Jur joborjosti oinai khai phano. Ni achai song kha koi jona? Achai song pas jona. Chwla khorok bwswk, bwrwi khorok bwswk? Chwla kwnwi, bwrwi pas jona. Khe nini dada kha biyang thang sa? Nwng do okra? Ang jotono sai kusu si. Khe nini dada kha bor tong? Ani dada hwnkhe ko oro tongo, chwng nokhla kaisa tongo. Hwnkhe bo bai hwnkhe nwng phan maya do, nini dada wngkha twi do buna tongna rw do hwnsa? Sa borong da? Borong. Tolar song nono simi do hwn na nini dada no bo do sa? Ano simi hino. Hwnkhe bono kha tamo hinya nini dada wngkha? A bihik hwnkha khe bini omo bini gusti kwlai tongkha bwle. Bini bahana Nini dada ni bihik? Hwnkhe nini dada wngkha kunu phai saya? Kunu phai saya. Nono mang si sai tongo? Bono ma khe cha ta khani ayang bong yang omo khe khai. Nini dada khe mana rok khaiya do sa? Khaijak bongno mana khaio. Hwnkhe nwng bisi khaikhuk ta na? Bisi. Abai nono bisi hwno? Hwnkhe bo Ononto Larsong khe tabuk ekdom yakano soisok liya, o jagano nana hin tongo. Yakano soisok nana hin tong. Bo nanai bipod wngnai hin tong khe tini eko arai tarai khe phaikha police tulis chini no hwnwi proman sabo kubui dala nong nugano. Chwng tak bo dala se ani sak sano ang chari samaya ani hwnwi. Eko kagoj potro nugan sabo kubui dala obo ta. Hwnkhe tini tosil rok phaimani, hwnkhe police rok phaimani borok khe tamo salangkha? Police tulis Ononto Lal no hwnkha, no bichar dijak omo khe horo tei bono tang phaidi, oro nini bumung kwrwi hinwi hwnkha ta, borokni se bumung. Nong oro jor jobordosti khe tamo wng phaiba hinwi nai. Bichar tichar bo rwui norokno hai khe sikiri kaisa bumung gwnangno, kaisa buphani bumung gwnangno bichar rwui nokho bagwi hai khe segwi nana nai tongba hinwi hwnkha ta. Tamo nwng khe bichar khaijak hai da? Borok bai bichar khaijak kha. Wai bwswk? Waitham, waitham khaijak kha. Bichar khe borok ma khai? Bichar yang para o khaio. Ma o para khaiya? Abono hor hai tam non para khaiya sa? First wngkha Riyang para o khaio do. Abo khlaimani hor ba. Aro tamo wngkha aro Riyang para bichar khaimani? Thangliya. First wngkhe thangliya hor 9ta o phai. Horni 9ta o se bichar khaio. Bono saichung se na phaina phaio. Bapre. Hor 9ta o na phaina phai ano kagoj. Non saichung no? Kagoj duplicate hinwi phaita. O, noni kagoj duplicate, oro Riyang para o bichar khainai hinwi na phaina phaita. Horni 9ta o se ambo. Hwnkhe nini ama babu norokni jati gosti no khe saya? Saya. Saya. Saya khe se khnaya. Saya khnaya. Hwnkhe do waisa, do waisa Riyang para wngkha, aboni pore hwnkhe boro? Aboni pore hwnkha hwnkhe chini para o rwkha ta. O para? Hwnkhe ang khe chwng khe bichar wng thaya. Tamo bichar salaina nang ba, borok ni khe ba borok na thu, chini khe ba chwng nana hinwi nai tongkha ta. Khe nwng o para ni bichar thangliya? O para ni bichar. Nwng khe tangwi thangya sa para ni bichar, para bai se tongna nang hwnkhe. Para bai tongna phano omo bumung gwnang le o para ni tola haino le siya ble. Hwnkhe nwng bo o bicharo thangwi chokdiri ba norokni je para ni bicharo thangwi, eko ani jaga kagoj tongo, ani si jaga, ani no si borok sego hinwi nwng khe tamo o bicharo thang saya sa? A bicharo phaso bichar rikha chini para o, aphuru chwng thaliya. Phaso ba no Riyang para sin sabla. Phaso Riyang para, second o teisa riphika borok. O para. Hingke chwng thangliya. Hingke second o thangliya. Phaso bo thangliya. Hingke er pore third o? Third o hingke thaka ta Chaudhary no sakhoya para okoro no hain buini kok sao ta. Third o o para nung phikha? Sakhoya rok hingke ba thaka thaka ta oko. Thangwi tamo wngkha o jaga? Thangmani no, thangmani no oko bong takhuk mankhe ring hai ta. Hamlai tonglai di hai. Aro bicharo tamo wngkha? Aro bicharo da. Tam salai kha hinta? Aro bicharo. Buro ko bunai, bunai tongnai hinwi nai ko nao hai ta. Bunai tongnai hinwi tamo na? Bunai tongnai rok hinwi soi nao hai ta. Saboni soi na? Ani soi nao. O bunai tongnai hinwi soi nanai rok khe sabo? Mane Chokdiri ni pura para da Ononto Lal simi? Ononto Lal song no. Ononto Lal song. O norok ni jaga seknai. Hingke third time bichar rwkha. Hingke chwng bicharo thaka, bicharo thamani no ano takhuk bukhuk no bo ringliya, bong takhuk bukhuk khe bichar khai ta. Hingke abono jagani waris tole joto bwsano bwsai mano, ani babuni bumung se hingke ba ani bai song jotono. Abo ba ano se chwng kok saro, ama baba no sariya ta. Ma baba no sariya khe ano se chwng. Bicharo ni ma baba songno kok sarna naiya. Mane bichar ni mote bichar khaiya ta. Ni bwkha mote wngjakliya o bichar no. Uchit mote bichar khaiya ta borok. Garo soi tei rok do narwkha sa ah jaga. Ano bunai tongnai hinwi hino. Ma baba no kok sariya. Hingke aro bicharo je phainai rok bo hamwi todi, hamwi todi hingke ang hingke ani buphani jaga no ang rikhe kaisa hamwi ma tongnai ba norok bai hinwi hingke. Bwswk borok bang o bicharo? Emne 15, para chukti wngya, phaibai borok takhuk mangsi bango. Sai sai do thupo borok, borok. Sa sai tukhuna hingke. Je borok support wngnai jat kha. Je borok support wngnai sa hingke je paran borok phaibai khle ani yang bo do tosil tisai nai di ta, kagoj potro tongkhe ba ni hingka mo ta. Hingke hamlai tong di hinwi simi sao ta jaga. Hamlai tong di. Hingke soi ri kaima phaikha. Eko butui butui wngo hingke bini bui birjak bo nini plan, nini plan hinwi ano kutuk bai kha ta. Hingke soi ridi, soi ridi, riya ang riya hinwi tokha, riya hinmani no. Riya khe riya ni soi ridi hinwi hingke ang riya nini soi ridi kha. Si riya ni soi rimani no. Mane jaga ridi ridi hino. Hingke jaga riya. Borok icha tei bagwi ri phaini hai ta. Hingke jaga riya ni se nwng soi kai phaiya dino bicharo. Ar khe swijak da nukha nwng jaga riya ni soi hinwi ah jaga. Bari re obo di tma hinwi swijak ta. Bangla bai da swijak? Bangla bai. Hingke soi ri kai phaikha ta. Soi ri kai phaikha. Aboni yagul khe tamo wngkha? Aboni yagulo abo hai se ol khe oko soiya hinwi soi rimani no ang bo je norok khaimani khaisi dini hingka ta, ani ma le bichara bo koi masa se poke sanai kwrwi kha hingke ba. Je norok bom twi di hai bai ri si norok sani hingka ta, hingke bong phaibai kha ta, hingke o yang omo twi hinwi nai omo twi tonglai di hinwi bagwi kwlang phaikha ta. O parani borok o bichar Chokdiri song dol. Biyang twi abo bakha, o thaiso tongma twi. O bel twi. O bel se. O bel kotor. O tei kaisa. Ayang twi kha norok ni yang. Ga borok wngkha yang. Hingke norok kha tini gosi kasa. Abo borok naibai kha hingke ang bo siring siring tokha ta, borok si ai sorkar bong si, sorkar bong si mote si. Bo tablet jaga sengnai buphayung bole si bichar khainai. Sabo abo kha Ononto song. Ononto ni buphayung khe Bikas, bo khe bichar khai. Bo khe bichar khaio. Hingke Ononto hingke jaga sego. Ononto khe jaga sego. Ba. Ka abo se chajak bai norok nai nai bai je chajak nai rok. Takhuk bukhuk rok tin Tiprasa rok. Hingke bo tablet jaga sengnai buphayung khe bichar khainai, bichar khainai. Khe bunai tongnai hinwi no si sikrwng khe soi toi rikha. Er pore khe hamkha hinwi ni mangso swikha. Swima pore khe, er pore khe nogo phainai soiya rok hinwi si phone rok khai phiko. Hingke bwkra sunor tamo si phone khaiko, waisa soi tamo soiya rok hinwi ta phone khaikha hingke KYC ni Aadhaar card ni hinwi thamani sinani hingke a dino phirok maliya ta, phirok maliya hingke ten dino phai phuru khe ring hoi phika haino haino. Kagoj swinani phaidi hinwi hingke ba haino swi twi toka ta hinwi no. Hingke kagoj swinai thana o thalaikha do. Thana o thalaimani mane hinkhe chwngno da bai tanani hinwi amano chwngno wngphai hwnkhe ba thana o chwng application Norok case rikha ta? Complain khaikha? Hinkhe darkar bai borok sai rohorjak kha ta para o salai kulai Chaudhary hinkhe nimang sok khe kagoj phaidi hinwi hinkhe aboni bagwino borok kagoj bicharo phaidi hinwi ta. Hinkhe Tabo jaga no twiwi koibar thana o thang, mane case wnglaikha? Puila o da bai tana hwnmani abo waisa thangra kha thana o. Hwnkhe tini ni hwnkhe tangwi thana thangkha? Puila o thangmani pore bongsi ulta case rigra kha no. O, no puila thangmani pore o? Hwnkhe bong borok case rikha? Da tei tei riphrigo oro para ma hapaiya hinwi. Bong no o yang bo lai riya, yang bo lai riya khe toni. O Ononto song no? Nwng si rephigo hai ta da twiwi? Ene kha twi repheksa. Riphri ya, bong jori si riphri man tokhe proman ritho. Media o. Thani kunu proman kwrwi na? Proman kwrwi tongkhe ba ridi. Ang oni borokno bunan tongnani thamani nokni rwkhlainani thamkhe proman ridi. Hinkhe aphuru no hinkhe bicharo songsodon khaine thana o rinani ta o kagoj no. Hinkhe rinani thanglaikha yang omo twi bwrwi ari hinwi nai haino naiphilai nai. Rinani thangmani khe ang bwrwi ano bunan tongna nai se ang sar omo soya hinwi sakha ta. Hinkhe paran chaudhuri chaudhuri rok soi ribaijak no aphuru sai maya de bangkhe ang bujaknani kiriwi jagan saile pran si asol ba hinwi nai ang soi ma rikha. Hinkhe tamoni aro bwswk chalak naidi borok. Chairman, BAC chairman ni si ayang ha kwchak di hinde biyang ni si ang si sini ya. Noni o panchayat ni sing ya ta? O panchayat ni sing ya. Oino jagan si tubu. Hinkhe o chairman rok kha tam bai tubu borok? Tubu ya. O kagoj no je chwngno xerox se thai abo bo riya. Thana o rina thaphuru khe chairman ni seal til najak ta aswk se chalak borok nai rinai. Official hai ta, official. Hinkhe ni mangsong borok kwrwi bo. Kam hwnwi saphuru phat tongkha hinkhe le do. O chairman bung tamo? Chairman bung tole ang siya o kagoj ba no riya borok. Bo, abo bo party ni chairman, TDC ni? Abo bo party ni chairman tole siya, BJP ni de wngkha, Tipra Motha de wngkha, bong chalak na man ba. Hingke tabuk tamo wngkha o jaga no twi sagra di. Tini hingke e jaga ni karon twi no sabon dala, sabon kubui. Oko SDM tei waisa kagoj rikha, ano Anantola ro, ani jaga o tong twi twi, buphang bumung tong twi se osubida khe kha kharwi ma thu thui tongkha hwnkhe SDM o rwikha hwnkhe SDM ni toisil o sogwi kha hwnkhe toisil borokno phone khainani sa ta jotono phone khai rwi norokno soban kwlai soban kwlai ya hinwi tini eko ang oro media o ma nukjak phaikha ta. Hwnkhe toisil hwnkhe norokni kwlai hin sakha hai da tini? Toisil hwnkhe chini ni kwlai o bebak thik tong hinwi hwnkha ta. Hwnkhe jagani demarcation khe bwswk jora twi twi naikha? Hingke ari rok tole buya kho, toisil sao demarcation kaisa SDM o kagoj ridi. Hingke borok ari rok phai bui kwlang phainai ta. Hingke aphuru bo ego Sumit Kumar, Ananto Lal ni bini bwtan bwsala. Omo sini tongo dag number rok sewu tamo rok hor bumung khai rok hwnwi hingke Abo sanse. Hingke ba aswk dag number aswk kwlai se hingke ba rang puisa gwnang lakh lakh gwnang rok bo haino bo gorib rok no bumung khainai ma bai kha bwlasa. O kagoj khe norok bosono khai, nini amol rok khai na nini baba ni na nini dadu songni amol? Abo amol le sir ang sai ma jiya tak ajkal ni ya, agini no nana dadu bumung khai kwlang mani. Jaga kha jut da khas da bomo hai? Jaga hingke jut jaga omo sini omo. Obo jut jaga na? Hingke toisil si sinai omo. Chwng tole haino ani omo hinwi se ang nanan soya hai doba hingke tini sabo kubui sabo dalaiya. Hingke joto para gana gini no takhuk bukhuk rok phaibai gari ang de bong jaga no segwi tong phu porcha duplicate banogwi dala de kubui de hinwi para gana gini rok no nahar kha ta ang sabai takhuk bukhuk rok phai gari borok hingke ba borok ni chini hingke ba chini hinwi phaibai kha hingke takhuk bukhuk rok mama dada song phaibai kha. Hingke tini omo hai khe aswk lai kha ta. Hingke bwskango nwng tamo uansuk tabuk? Mane tabuk do, dag number rok norokni nini no hinwi toisil do tin sai kwlang thang kha, chwngbo nukha, borok logi chwngbo tongo. Hingke tabuk hingke demarcation mane pillar togwi dari ari khanani ta. Hingke obo do nwng chalan rok okono nangnai tei kaisa oko letter rok bo rwna nangnai hinwi sao. Hingke obo khe nwng khlainani da uansuk tong? Abo khaina hinwi uansuk tongo, hingke ang rang puisa kwrwi ba, aste aste ma khainai. Hingke o yang bumung kwrwi, oko kheto halap jut jaga gana, abo chini dokhol hingke buphayung segwi tongo. Abo khe nai hingke omo tabuk tini toisil rok phai, prosason rok phai ne, ano borok ni sino illegal khe norok bono jobordosti wng hwnwi phai se ang oro ma tong hai khe oro bakhlai se ma khar kamo. Ayang khe buphayung sego, yang khe bwta sego wnglai tong. Ta police rok phaimani yagulo tei bahai, uansuk borok nono attack rok khai phaino, hordi borok twi na phaino, tana bagwi rok twi rok phaino bahai uansuk? Ang abono kiri korongma tongo, yang ang tole kwrwi borok yang waisa thango, yang waisa ma himo. Je jaga accident future wngkha hingke tei kebo khaiya, Ananto Lal song, Bikash song khainai. O jagani kelenkari no twiwi. Ya, oro Aschandra Para khe buphayung je mudi hai wng tong se ta Aschandra Para no O Akash da? Bikash Debbarma. Bikash mani? Badoya ringjaknai. Ananto Lal ni buphayung? Ringjakmani hingke Badoya asol bumung hingke Bikash ta. O Modi Pradhan Mantri hai ta? Pradhan. Mane aswk power wngkha tong khai ta? Chaudhary bo bini yang bai dong ma thango. Chaudhary bo chini motom khe nong toisil tisai nai le di soban bumung kwlai abo sai mam le. Amo hai wng tong kha ta? Abo buphayung khe sao no omo bus khai mangla toisil tasal se bus khai miya bo buphayung ni kok khna gadi. SDM se bus khai miya bo. Bo se bus khai boi ri phai bo sorkar. O auto sirjama kha, bahai khe sirjak kha bo? Auto sirjak man karon hwnkhe tini toisil rok phaiwi songsodon khai ri phainai, RI police prosason phainai hinwi chwngno kok rijak, hwnkhe tini baisongno sakha. Kha kharwi ma thwi baisong kosto wngjak tong hwnkhe chwng O auto kha saboni? Ani bai kumui ni ta. Nini kumui bung tamo? Niki Debbarma. Biyangni phai bro? Bisramganj ni. Ba, bro ayang Bisramganj ni se yang Omorpur o jaga phaio. Nini bai hwnkhe ayang hamjak thang ta. Hwnkhe nini kumui song aro auto tonmani se chirjakha, mane swbaijakha ta. Hwnkhe abo bo dino wngmani, miya horo da? Miya horo emne 4:30, 5ta sok paio. Hwnkha hwnkhe aro nogo tole twi family eba aro lama ma kabukha ta. Obo wngkha Mukti Kumar Debbarma, borokni nok wngkha iko bo kisa phunukdi yango, o nok. O nok bai ayang side o wngya wngya phano obo onek 100 meter ni se teibo kwbang nai. 100, 200, 300 rok to ayang o lama hamya ni bagwi ayang side o auto kaui ma phai. Hwnkhe bini baisong miya phaimani phung ai naimala auto pura swbaijak sukrupjak ba tanchirjak norok screen o bo nukha na o auto ni footage ta. Hwnkhe omo hai samung sabo khai to tongma tongkha na o jaga kelenkari bai do jukto wngkha na na kunu kisu. Ani sondeho hwnkhe o jagani chwngno tong kosto rwnai oro bukhlainai bono hai sondeho ma tong. Hwnkhe oino borok bo aro gari Ananto Lal song. Ananto Lal song. Nwng bai jaga kelenkari wngnai rok. Oino borok bo aro gari tono horsa salsa scooty bike. Buinle tamo wngya ba hwnkhe. Ani bai kumui songle tamo khaijak ba. Yabo phai se hayung na. Para bo dunam wng drok. Hwnkhe oro ani takhuk bo khe le oro phai de manliya hai de. Na borok khlaiwi drugs chanai rok do khai khna, kuno drugs chanai, oko chanai hamya samung sitra omo hai twi tong yango. Chini para as pointo tak pointo phano drugs chana hinwi kwrwi kho. Omo chuwak oko drugs chanai obo hinwi le kwrwi kho ta. Hwnkhe teibo o jaga kelenkari uno tei bisi nini bai song nini nogo phainai rok se khlaijakma ba borok no khai khna nini uansukmungo ta na? Ani uansukmung borok no khai khna. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song Mukti Debbarmani jaga wngya hwnphano Noikani 5 gonta hai tongo sorkarni record o ta. O Noikani 5 gonta nono Ananto Lal Debbarma song bai borok seklai laimani gothona. Hwnkhe o gothona o borok potri pot wngkha, Ananto bono buna naikha, tokna naikha, parani puijonto rwkhlaina nangkha, oro ta tongdi hai ta. Hwnkhe record o hwnkha bini jaga kagoj tongo, o jaga kagoj gwnang nono o Ananto song boni jaga segwi tongmani omo hai gothona. Hwnkhe o gothona bwswk jora twi thangwi sogwino tini do tosil phaikha, police phaikha, joto phaikha, phiyaba demarcation khaijaya kho. Hwnkhe o jaga hwnkhe Mukti Kumarni bini babu songni ta Norsing, Norsing dongkhamni Norsing Debbarma. Norsing Debbarmani bumung twi. Hwnkhe obo demarcation khaikhe clear wng thanai. Hwnkhe ayang side o bo haino chwng mankha hwnkhe norokno phunuknai borokni kok hwnkhe tamo. Yang twi kok do borokni je saklaimani saklaikha, hwnkhe o Ananto Lal song bo haino Mena Kumar song. Borok bahai khe o kamio sokpaikha, boro tonkha, bahai wngkha, o full detail bo haino norokno chwng part 2 o norokno phunuknai. Hwnkhe tini bagwi chwngno norok bo kisa comment khai sandi, bahai uansukha, jotono hambai, jotono khulumkha. O jaga no tei ma tongo na. Bono de mone khe mai bode khe mo mone. Boni aphang phaijak horo. Boro phaijak. Boro. Aro dugano. Bo me koita digi. se beaini bhabe dokhol korte aise, obono amra tubu dag number. Dogai sawa dima gosong khaina phaiya. Kaisa doni beaini bhabe jaga dokhol khaima se borok map naina phai phu. No time saka. Saka. Demarcation khaiya hinkhe to kaisa demarcation ni bagwi dorkhasto rwwi chalan tangwi se ma khaina. Ma khe bwkha nang sisi. Abo buku suku sisi tam sakaya. Chini report robe na khaipini khe khaipini ta. Nirok dorkhasto rw ha, SDM. Borok ni kok khe tabo, borok khe tini tosi sung phainai, tosi sa phainai, ami sa phainai, dima gosong tini khainai sao. Kintu nwng to kok di buji buji saimaya. Abo tini khub jaga tonglaikha, aboni bagwi koi bar borok bai. O, ang khe tini oro phaimani khe o kaisa khobor thangwi phunai saka, borok onek din dhora jaga twilai borok kisa kok banglaima tongo, hwnkhe tini borok demarcation khainai hinwi sainai tosil amisa phaikha, hwnkhe ang phai manjak phaikha, phaima pore ang nukha, hwnkhe jaga borok dag number khotiya twi nailaikha, nailaima pore o tabuk bini je complain khainai bini naimani jaga khe bumung tabuk tongkho. Hwnkhe tabuk ang saka borokno, jate bo tosil sahab, amir sahab phaikha, khe borok bo saka bo next o SDM office o ADM no demarcation wngnai, khe next o protibokho borokno dakoknai, dakok pore borokno kok swngnai hinwi saka. Hwnkhe tabuk borokno abo tabuk sai bujaikha, jate next o bo tei abo twi tei uttejona tongdi, kaham khe tonglaidi hinwi sai rikha ta. O bo kami o sir? Omo Asa Chandra Para. Hwnkhe oro je jagani kelenkari no twiwi tei kaisa auto bo haino o jaga swbaijak bukhokjak, rachirjak. Obo rok wngkha tamo sa? Auto twi bo kaisa, abo bo kaisa complain mankha ang, auto miya sari bo 5ta digi phai poro. Khe bini buphang lanani Sosrbari khlaio. Hwnkhe oro thung pore bo 5ta se phaikha miya, khe phai tini phung khe aidor thangna phuru khe auto rachijak khe nukha. Seat bo rakhakha ba chaka abo nijeni thangwi nai nukphaikha. Amtwi tang khe tang bono jachai khai tongkha sabo tei raima, sabo kaiba Sondremo para sabo tobai. Hwnkhe bono je borok complain khaima abo swngkha, khe bo to saka, sir abo to siya. Khe to bang nai nai gana swngnai bo swngkha ta. O jaga bai kunu lenden da tongno, oro obo jaga no twi no abo omo hai khlaijago omo hai rok. Na aboni abo part alada da bahai wansuk. Part bolte borok khe saka je complain khai khe sabo abo hai khe wngmano o jaga twi man tala tei abo khai mano hinwi saka ta. Khe abo siriya ta bo mano ang swngnai gra nai ang to swngnai kha je borok no khenai nijini sak swngnai kha. Swngnai pore to abo to siriya khe borok khe samo mote khe thik na abo hai wng khana hinwi wansuk ta. Je o jaga sekjaknai malik rok bwswk safe secure tongnai thinango, bodo sai tongo, ano hor di borok phaina phaio, jobordosti rok buna naio, jobordosti rok soi nao omo hai rok. Hwnkhe bini safe do tongno bo o kami tongo. Ang to tabo bono chudin bo saka, hwnkhe je borokni complain khainai je second party bai bang salaikha, kamai to tongya, next tong hwnkhe tabo aini bepar wng thanai hinwi sai rikha. Nini mung kisa sai di sir. Ani mung khe ASI Hiren Kumar Tripura. Bo PS ni sir? Birgon PS ni. দখল অবস্থা কেউ করতে পারতো না, বুঝুনি? তারা করতে পারতো না। সবাই বুঝে, তারা করতে না, তারা দিয়ে যাক, এটা থাকবো তারা, বুঝুনি? কোনো ইয়ে করুন আর কি, কোনো ঝগড়াঝাটি ঝগড়াঝাটি হইতো না। বিদ্যালয়ে যদি যে ইয়ে করে, তারা ইয়ে ফটক পরে ইয়ে করবো, আইনিতভাবে ইয়ে হইবো, বুঝুনি? বুঝতে পারছি না? যে আমি এখন কয়ে গেলাম আজকে, এই কওয়ার পরে যদি নেক্সট দিনে যদি এই জায়গা লইয়া যদি আবার উত্তেজিত করে, তো উত্তেজিত যদি করার পর তাহলে আইনিত হিসাবে তখন তারে ইয়ে হইব। আমরা ব্যবস্থা নিব। Tini oro tamo khaina phaiman sir? Ekta kaisa borok public petition nokha do. Borok kaisa dorkhasto rokha Madhubala Debbarma, Monobala Debbarma kaisa petition rwmani borok, borokni jaga land owner borok, land owner hinkhe Norosing Debbarma, Pushparani Debbarma. Borokni khoroksa beaini babe dokhol khai tong hai he borok kaisa petition nokha do. O date kisa sagra di, petition man date koi tarikh? Petition date o man hinkhe 13/3/25. Apani ani oro sok phaimani hinkhe 17/3/25 o sok phaikha ta. Tei? Tamo hwnwi petition khai borok? Borokni jaga, borokni record land owner, kintu oino borok khorok chaijona borok dokhol khai tongkha ta. O borokni jaga no? Borokni jaga no. Hinkhe jaga total area tongkha, 9 kani 5 gonda tongkha. 9 kani 5 gonda na? Hinkhe oro tini demarcation da khai na kuno? Dag number. Kono tini demarcation khaiya, borok demarcation hi khaiya, jate subebostha borok beaini babe dokhol khai tong ha, bono chwngno hai petition rwma rwo hinkhe bo chwng dag number thik de tong hi land naikha ta aswk. Dag number thik de tong sir? Dag number thik tong. Hingke demarcation khe oro application o kwrwi chana? Application o kwrwi, petition. Hingke jodi borok rikha khe o okobo khlaijaknai? Bo already bo sorkar demarcation ni bagwi SDM office o apply ma khainai, boni pore revenue section o challan tai rwnai, boni pore demarcation nai ta first party, second party notice rwui. Norok khe bo tosil? Bangpur. Bangpur. Bangpur tosil. Moja hinkhe Purbo Sorbong moja. Obo jaga khe saboni jaga? Jaga hinkhe oro land owner hinkhe Norosing Debbarma, pita Orimohon Debbarma, Pusporani Debbarma, Sami Norosing Debbarma. Ang bono chwngno subebostha khai rwdi hi kaisa petition rwkha do. Hinkhe ta land owner hinkhe to borokni. Hinkhe dokhol khlainai nirokni. Ei dokhol tonjok khai tongkha hai ta. Hinkhe chwng to je borokni land owner bumung, ei bortomano borokni dokhol khai tong chwng soi rwna. Hinkhe bo hearing first party, second party notice rwui December o hearing ni te. Karon sir chwng to oro bosor bosor ang jonmo se oro. Bo bo hai authority chinta khainai. Chwng to আগে তো আমরা এখানে আসলাম, আমরা তিলাতে এটাই। তো আমি বিয়া করার পর আমি শ্বশুর বাড়ি গেছি আর কি। এখানে বাগান সাগান সব আছে, ছোট বোনের আমরা জায়গা কিছু কিছু ভাগ হইছে, কিছু বাবার অংশে ভাগ হইছে। এদিকে দিছে বড় বোন, এরপর হইছে ছোট বোন, এরপর হইছে আমি, এই বাগনি, এই বাগনি পর হইছে আমার, আমার পর হইছে আমার ভাতিজা। আমরা এইভাবে পৃথক পৃথক করে ভাগ করে নিয়েছি আর কি। আচ্ছা। তো এখন দেখা গেছে এখন কো তারার জায়গা। তো আমরা তো এত বছর পর আমরা এখানেই আছি, আমরা জানি না যে তারার জায়গা। এটা আরেকজনের কাছে আমরা কিনছি আগে, তারাও এখন জীবিত আছে, তার মেয়ে এখনো আছে জীবিত। তারা থেকে কিনে আমরা এটা পুনর্বাসন পাইছি। ঠিক আছে, আমরা শুনছি, দেখছি, আমরা স্টার্ট করুন। আপনি বক্তব্য রাখছেন, তারা শুনছে, আপনি কিছু করবেন না? আপনি যে এখন যে এত বছর দখল করতে কইতেছে তো না স্যার। এখন যে সময় দাদু আসিলাম, নানা আসিলাম, এই সময় তো তারা দখল করছে না। আচ্ছা, এখন তো বর্তমান এখানেও নাই তারা। বর্তমান তো এখানে প্রমাণ আসি তো, এখন আসেনি নাই। এই লেগে তো এখন যেটা আমার দাদু মরে গেছে, নানা মরে গেছে, এখন যে তারা জায়গা আগে এখানে থাকে কয়। তো আমার দাদারে আগে যে সময় দাদারে তারা দাদুরে লই আইছে, আমার দাদু মায়া কইরা এখনো কিনে দিয়েছিলাম তাইলে। তো এখন যে পরে তো এখান থেকে যাইবো, তো আবার যাইবো কইছিলাম, আবার দাদুরে টেকা চা ওইটা আমি অন্য কাছে জায়গা কিনবো। তো দাদু আবার মায়া কইরা টেকা দিছিলাম, অন্য জায়গা কিনছিলাম। ঠিক আছে। তো যে সময় দাদু আসলো, এই সময় তো তারা আসে না। এখন যে দাদু মরে গেছিল, ওখানে আমি আগে এখানে আমি দখল করে গেছি। আচ্ছা, ঠিক আছে। আমরা দুনো পক্ষের কথা শুনছি, আমরা এটা কর্তৃপক্ষরে জানাবো। নোটিশ সার্ভ হবে, ওইখানে আপনার বক্তব্য রাখবেন, হ্যাঁ? দুজনে হিয়ারিং হইবে, হ্যাঁ? ডিসিএম বা এডিএম কোনো একজন হিয়ারিং করবেন, তখন আপনার বক্তব্য রাখবেন আর কি, হ্যাঁ? Naidi nogo phai se bahai wnglai tongphai borok. Hoi, tuma ba? No, omo dadagiri bai wngya bwle. Omo dadagiri bai wngya. Dadagiri bai wngya. Iko bwtwi bwtwi wng tongphai no kasaui nai. Nogo bunani hwn phailai. Nogo bunai phailai ule. Bophro bichar khailini bangkhe. Ano tarik sai rodi. Bophro khailini. Bophro khailini norok sadi. Norok sai rokhe aphro tongo. Bophro khaini bo sandro chasi. Swbani Chaudhary bo khainai na, swbani borok jai bisa khainai. Salai bophro khainai bo. Je norok muchungma jak khaimani. Norok bo bahai nok asai bahai dara bahai butui butui leng tong phai. Dadagiri norok ba. Mobile ta, mobile tang di. Mobile mungsa singya kho.